ঠিক আছে, ঠিক আছে। Tini ekta oitihasik sal, chini Bru dopha ni baoh ye ekta smoroniyo sal. Bo sal chini baoh ye, chini Bru dopha ni baoh ye swarnakhor bai soi ya nai. Tini 8 September 2025 Ingraji, roj Sombar. Tini chini Bru Songrongma Mtho ni udyogo ebong chini sakha songothon jothakrome Bru Chudri Mtho, Bru Juaing Mtho, Bru Broi Mtho ebong Bru Kormochari Mtho ni sohojogitai bai tini ro chini Gomti district, Korbok hingma chini ekta Reang dominated bo chini bazar o tini chung ekta susojjito ekta rally chung organize khe ha. Bo organize khe thing yo tini chini loge mai singphai ou chini Bru somaj ni, chini Bru dopha ni kaskau totha chieftain Bromnang Khoba Reang, tini ro chini loge tong ou gbangma tre chini bibhinno sakha songothon ni protinidhi rao, broi btho rao tong ou. Tini chung ro ekta susojjito rally khe ye prai 1000, 1500 brouh chung ro rally khe hinglai ye, taoh chung ro ekta kau salai pai ye ekta press meet khe mai ye chung siddhanto lalai ha. Bo press meet o chini loge yo jara chini YouTuber rao ba jara media tongnai rao, tini chini Bru ni baoh ye ro nangkhruh phainai rao, brao ni well wishing no, brao ni saothaimo no, brao ni prochesta no bari khe hambai jana ou. Tini tmang baoh ye oitihasik sal hing khe, tini chini sara Tripura, chung Reang, chung Bru dopha, prai 4 lokhadik chung no ka ou, kintu tini etodin chini kuno sniyamung kroi, chini kuno identity kroi, sorkari bhabe chung no kuno recognition riyamo kroi. Kintu chung bo Bru Songrongma Mtho ebong bini sakha songothon chung dirghodin dabi khelaimang baoh ye tini to taklai tini 24tomo Songrongma puja wo chini Bromnang Tripura sorkar ni Bromnang Mukhyamantri, dynamic Chief Minister totha chini Manik Sahaji bung chung no taklai chini Songrongma puja wo suti ghosona rinai hing ye bung aro declare khe nai ha. Abo loge loge chung pholswarup mano ha, tini 8 September, roj bo Sombar, tini cabinet meeting tong ou. Cabinet meeting yo chini 6ta theke 7ta wo chini bo cabinet wo kanai ebong cabinet wo ka ye calendar wo inclusion wo nai, abo baoh ye chini baoh ye ekta Bru dopha ni baoh ye ekta smoroniyo sal, tini baoh ye ekta oitihasik sal, bo sal kuno din chini Bru ni baoh ye pauna mai ya, bo ekta swarnakhor se nai tongnai, ang baoh ye tini chung gorbito, apluto, uচ্ছ্বসিত, anondito ebong ang baoh ye tini chung ro Mukhyamantri theke suru khe ye chini bibhinno Tripura sorkar ebong bibhinno montri rao no chung hambai jano ha, kha kaham jano ha, ebong buskang pho no chung sorkar bai khe antorik sohojogita khe ye chini Bru ni je maithai rao no abo no chung dabi no adai khe nai ebong sorkar chung bai antorik bhabe sohojogita khe nai abo protyasha tui ye tini chung ro hinglai ja ha ebong soto soto hajar hajar chini Bru rao chung kthunglai ja mai baoh ye, bro Korbok basi ebong ro Korbok elaka ni joto chini chudri theke suru khe ye chini Bru dopha rao no chung kha kaham khakchangma ye phai ou ebong Tripura sorkar no chung ekebare close cooperation, liaison, abo chung obossoi tui nai, bo theke chung commitment khe ou, buskang pho no chini Bru baoh ye je maithai, totha chini Agartala wo boys hostel, girl hostel, abo 100 seated, 100 seated, jeta chini tribal welfare minister chung no commitment khemo, abo obossoi chung no fulfillment ma khe nai, abo chung dabi khe ou, ebong chini je Bru customary law, abo expedite khe ye chung no chini Bromnang kaskau ni wo tuisama ri nai, abo chini juralu dabi, tre chini dabi tong ou, abo porjai krome chung sai nai, abo dei khe chung joto sara Tripura ni chini Bru rao no chung kaba ou, ebong agami bosor chini 25tomo rajyo bhittik je Songrongma puja, totha chini ekta 25tomo bosor, 25 bosor paimo ni baoh ye ekta chini silver jubilee ong nai, aboro sara Tripura ni chini Bru no kabo nai, aro puja me phai ni ongthou, joto antorik sohojogita khe ye joto nangkhruh phai ni ongthou, ebong khali chung ekta aloron sristi khe nai, suti maimo ni bosor poila wo hing ye chung abo dei khe khe nai, aboro joto sohojogita saing ou, ebong buskang wo tre bo dei khe chung bibhinno zaga pho no chung jodi se state state khe bo no rally khe man bo ye chung chesta chal tong ou. Bishesh kore tini bo oitihasik sal wo ang joto chini Bru dopha rao no ang kabo nai, ang ahban khe nai, ang matang, onurod khejanai, tini 7ta somoi yo, mane joto nouhboi yo, ama songrongma no jara boktobrindo, ama songrongma no jara khathai tongnai rao, songrongma mthoh no naisleh pho tong di, kintu ama songrongma no puja parbon khenai rao, bishesh kore chini Hindu ba Sonatonist rao, tini ontoto nouh wo baji thaiha sao ye, tini chini bo ama songrongma no bokti khemo, ama songrongma no chung sroddha khemo, abo ni ekta porichoi di nung thong hing ye joto no kabau ja ye, ebong tini ro media rao no bosto khe kha kaham khakchangma yaphai ye, ebong brao live telecast khe ye, brao ni bibhinno chini sara Tripura ni jate YouTube wo no wan man bao ye, brao chung no nangkhruh ni ong thou, bo kabau ye, joto no tei ha kha kaham khakchangma hamyama, bishesh kore tini phainai rao no, bishesh kore aini saguder theke, songrongma mthoh theke, bari khe brao no khakchangma yaphai ja ye, chini ro short press meet rao no painaiha, joto no hambai, joto no khlumja.